Hola y bienvenido a la clase de integral indefinida del módulo 1 de integrales indefinidas. En esta clase te explicaré qué es una integral indefinida de una función y desarrollaré ejemplos muy ilustrativos para que todo quede muy claro. Al finalizar esta clase sabrás qué es una integral indefinida y estarás en condición de resolver ejercicios concernientes a ello. Ahora veamos la definición de una integral indefinida. Definición: sean I un intervalo, f que va de I a R una función y f mayúscula una antiderivada de f en I. La integral indefinida de f en I, denotado por el símbolo integral, es la antiderivada general de f en dicho intervalo, lo cual es escrito como integral indefinida de f de x diferencial de x igual a f mayúscula de x más c, donde c es una constante real. Ahora veamos dos ejemplos de integral indefinida, cuyos enunciados son los siguientes. Ejemplo 1. La integral indefinida de x a la n diferencial de x es igual a 1 entre n más 1 por x a la n más 1 más una constante de integración, donde n es diferente a menos 1 y x es cualquier número real. En efecto, la función f de x igual a 1 entre n más 1 por x a la n más 1 es una antiderivada de la función f minúscula de x igual a x a la n en R, puesto que la derivada de f mayúscula de x con respecto a x es igual a x a la n, el cual coincide con f de x. Ejemplo 2. La integral indefinida de 1 entre x cuadrado diferencial de x es igual a menos 1 entre x más una constante c, con x diferente de 0. En efecto, la función f mayúscula de x igual a menos 1 entre x es una antiderivada de la función f minúscula de x igual a 1 entre x cuadrado en cualquier intervalo que no contenga 0, ya que f' de x es igual a 1 entre x cuadrado, el cual coincide con f de x. Observación: no siempre es posible encontrar integrales indefinidas elementales de una función. Por ejemplo, para la función f de x igual a e a la menos x cuadrado, no existe ninguna función elemental f mayúscula de x tal que f' de x coincida con f minúscula de x. Esto es, f de x no es la construcción de un número finito de operaciones de adición, sustracción, multiplicación, división, composición de funciones potenciales, exponenciales, logarítmicas, trigonométricas inversas y constantes. Los siguientes teoremas son cruciales para el cálculo de integrales indefinidas. Teorema: sea I un subconjunto de R un intervalo, y sea las funciones f minúscula que va de I a R y g minúscula que va de I a R. F mayúscula y g mayúscula son antiderivadas de f minúscula y g minúscula respectivamente. Entonces, f mayúscula más g mayúscula es una antiderivada de f minúscula más g minúscula en I. Además, la integral indefinida de f más g de x diferencial de x es igual a f mayúscula de x más g mayúscula de x más una constante c para todo x que pertenece a I, donde c es una constante real. Demostración: si f mayúscula y g mayúscula son antiderivadas de f minúscula y g minúscula respectivamente sobre el intervalo I, entonces f' mayúscula de x es igual a f minúscula de x y g' mayúscula de x es igual a g de x. Luego, la derivada de f más g mayúsculas de x es igual a la derivada de f mayúscula de x más g mayúscula de x, el cual, por linealidad de derivación, es igual a f' de x más g' de x. Y este, por definición de antiderivada, es igual a f minúscula de x más g minúscula de x.
¿sí? Y por definición de suma de funciones es igual a f más g de x, para todo x que pertenece ahí. Tanto, f mayúscula más g mayúscula es una antiderivada de f minúscula más g minúscula en y. Además, en la integral indefinida de f más g de x, diferencial de x, es igual a f más g de x más una constante c, el cual es igual a f de x más g de x más una constante c, para todo x que pertenece ahí, donde c es una constante real. Teorema: sea y que pertenece a R un intervalo y sea la función f minúscula que va de y en R, f mayúscula una antiderivada de f y k una constante real, entonces kf es una antiderivada de kf. Además, se cumple que la integral indefinida de kf actuando en x por diferencial de x es igual a k f de x más c para todo x que pertenece ahí. Tabla de integrales indefinidas. Aquí mostraré algunas tablas para funciones. La integral indefinida de la diferencial de x es igual a x más una constante c de integración. La integral indefinida de x a la n diferencial de x es igual a x a la n más 1 sobre n más 1 más una constante de integración. La integral indefinida de 1 entre x diferencial de x es igual al logaritmo natural del valor absoluto de x más una constante de integración. Funciones trigonométricas. La integral indefinida de coseno de x diferencial de x es igual a seno de x más una constante de integración. La integral indefinida de seno de x diferencial de x es igual a menos coseno de x más una constante c. La integral indefinida de secante cuadrado de x diferencial de x es igual a tangente de x más una constante c. La integral indefinida de cosecante cuadrado de x diferencial de x es igual a menos cotangente de x más una constante c. La integral indefinida de secante de x tangente de x diferencial de x es igual a secante de x más una constante c. Y la integral indefinida de cosecante de x por la cotangente de x diferencial de x es igual a menos cosecante de x más una constante c. Funciones trigonométricas inversas. La integral indefinida de 1 entre la raíz cuadrada de 1 menos x cuadrado diferencia de x es igual al arco seno de x más c. La integral indefinida de 1 entre 1 más x cuadrado diferencial de x es igual al arco tangente de x más c. La integral indefinida de 1 entre x raíz cuadrada de 1 menos x cuadrado diferencial de x es igual al arco secante a valor absoluto de x más c. Funciones exponenciales. La integral indefinida de b a la x diferencial de x es igual a b a la x sobre el logaritmo natural de b más c, donde b es mayor que 0. La integral indefinida de e a la x diferencial de x es igual a e a la x más c. Ejemplo, encuentra la integral indefinida de la función f de x igual a 3 coseno de x más 4x. Solución. Utilizando propiedades de integral indefinida. Solución. Utilizando propiedades de integral indefinida y tablas de integrales tenemos integral indefinida de 3 coseno de x más 4x cuadrado menos 7 raíz quinta de x sobre el diferencial de x es igual a 3 integral indefinida de coseno de x diferencial de x más 4 integral indefinida de x cuadrado diferencial de x menos 7 integral indefinida de x a la 2 quintos diferencial de x. Evaluando cada una de estas integrales indefinidas, tenemos el siguiente resultado. 3 seno de x más 4 tercios x cubo menos 5 veces x a la 7 quintos más c. Espero que con estos ejemplos esté claro qué cosa es una integral indefinida. Y ahora lo que te propongo es que resuelvas los siguientes ejercicios. Tómalo como un reto para consolidar tu aprendizaje sobre integrales indefinidas. Te invito a continuar con los siguientes tutoriales
de los otros módulos. Nos encontramos en el próximo tutorial. Nos vemos. Nos encontramos en el próximo tutorial. Nos vemos.